Eta Sabdiel. E ta sona bon aki? E monitor awor ta mucho abou. Bisa mi ora pa stop. Ok, ok. Subiendo. Pasobra e e e pida masha haltu ta un pida chikí so, pero e kantika to si si bo ta sinti hopi abou henter kantika, si, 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 si. Oh, mi tabatin e wifi pero nan a cambi'é. Sí, el a cambia. Oh, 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 oh. No, because mi, mi, mi tabatin conexion na concepto. Uh, keda guarda, e lista di aweta keda guarda. SD, ta habri nos show. Ok, nos ta toca. Oh no, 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 no. Sí. Aki ta. Ah, último bia ku bo a kanta ene, ma pensa ku bo toka na la. Eh, ah, day? Bo a kanta na day? Si. No, mi mi tin, no, pero e ta sona bon. Si, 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 si. Ma mi, mi ta corda nos a train abou un tono, pero mi no sa si den sirbishi tok nos a sele na day of C. nos a keda tono original. Bon, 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 si, si. Si, mi a pensa ku nos a baha den trein, pero despues nos a, nah, ta keda mes bon. Awor mi a korda. Aló. Um, no, no suponer, or, dus bij. It's okay? Te gaan we Rumannan tur, Dios bendiciona boso. Bon bini awe na cas di Señor, caminda nos ke alaba y glorifica Señor su nomber. Isaías ta bisa nos cu Señor ta bisa nos, mas si nos pasa den candela, e ta esun cu ta haci nos fireproof. Nos pasa den awa, e ta haci nos waterproof. E texto ta un texto masha bunita, awe nos ta ban Wak e teksto ei huntu pa nos por animá nos mes. Nan na kas tambe nos yama bo bon biní. Ami ta Pastor Marlon Winet. Bon biní huntu ku nos. Bo ta bon biní pa bini tambe akinan ora bo tin chèns pa bo ta huntu ku nos. Si bo no ta bayendo na un iglesia, si bo ta ripará ku e kontakto ku Señor a bai atras, sa ku awe tardi Dios tin un palabra pa bo. Nos a bin kas di Señor pa nos alabá Señor su nòmber, pa nos glorifik'é. Laga nos resa. Tata Santu, nos ama bo danki ku nos por ta huntu awe, tantu esnan na kas komo esnan, Señor Dios, ku ta aki den sala, esnan ku ta na kaminda. Nos a pidi bo bendishoná nos pa nos por duna bo e alabansa i e gloria ku bo meresé. Danki, Señor, ku abo ta e Dios ku ta hasi nos, ku ta protehá nos kompletamente. Bo ta protehá, Señor, nos mente, nos alma, nos spiritu. Danki Señor cu abo ta esun cu ta bolto bo cara pa nos ora nos bolto nos cara pa bo. Bendiciona e sirbishi aki pa por ta di bendicion Señor, cu nos alabansa por subi na bo nomber. Nos pidi bo pordona nos di nos picanan, laba nos door e sanger di Jesus. Laga Señor cu esnan di nos cu por ta a cay un tiki canta e caminda, cu por ta no ta cana cu bo, awe por haña encorashamento pa lanta para y bisa, Awe ta e dia cu mi ta bay bolbe cas di Dios. Awe ta e dia ku mi ta bai bòltu mi kara pa Dios. Awe ta e dia ku mi ta bai bisti e armadura. Mi ta bai hasi mi mes fireproof i waterproof. Mi ta bai hasi mi mes a prueba di tur kos ku por pasa, pasobra Dios ta esun ku ta protehá mi. Danki nos ta ama bo, Señor, den nòmber di Hesus. Laga nos alabá i glorifiká Señor awe nochi. Laga nos bendishoná Su nòmber. Nada mas grandi den mundu ku nos por hasi ku di alabá i glorifiká Señor. Gloria a Dios, aleluya. Si bo por awe tarde, mi ke invita bo lanta para hunto ku nos. I nos ban alabá e Dios, e Rei di Gloria, e Señor di tur. Aleluya, nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber. Abo ta e úniko rason di nos alabansa, Señor. Abo ta e úniko rason di nos adorashon. Bo ta e úniko bèrdat. Bo ta e kaminda, bo ta e bida, Señor. Nos ta alabá bo, Rei di Gloria. Aleluya, aleluya. E úniko rason di mi adorashon ta abo so, mi Hesus. E úniko motibu pa mi eksistí. Ta abo so, mi Señor. Mi úniko bèrdat ta den bo, Hesus. Bo ta mi lus i mi Salbador. Mi úniko amor ta bo so, Señor. Lo mi duna bo pa semper honor. I bo ta todo poderoso. I bo ta grandi i mahestuoso. Bo ta fuerte, invensibel. I no tin ningun manera bo. No tin manera bo, Señor. Nos ta alabá bo, aleluya. E úniko rason di mi adorashon ta abo so, mi Hesus. E úniko motibu pa mi eksistí ta abo so, mi Señor. Mi úniko bèrdat ta den bo, Hesus. Bo ta mi lus i mi Salbador. Mi úniko amor ta bo so, Señor. Lo mi duna bo pa semper honor. I bo ta todo poderoso. I bo ta grandi. Bo ta fuerte. I no tin ningun manera bo. Mami se ve mas ku e úniko rason di nos adorashon, e úniko motibu pa nos eksistí. Aleluya. Papi se. E úniko rason di mi adorashon ta abo so, mi Hesus. E úniko motibu pa mi eksistí ta abo so, mi Señor. Mi úniko bèrdat ta den bo, Hesus. Bo ta mi lus i mi Salbador. Mi úniko amor ta bo so, Señor. Lo mi duna bo pa semper honor. Bo ta todo poderoso i bo ta grandi. Bo ta fuerte, bo ta fuerte, invensibel i no tin ningun manera bo. I bo ta todo poderoso i bo ta grandi. Bo ta fuerte, invensibel i no tin ningun manera bo. Ok, ban kema i alabá E. Abo ta e motibu di nos eksistensia, Señor. Aleluya. Rei di tur bo ta. I Señor di tur bo ta. Aleluya. E úniko rason di mi adorashon ta abo so, mi Hesus. E úniko motibu pa mi eksistí ta abo so, mi Señor. Mi úniko bèrdat ta den bo, Hesus. Bo ta mi lus i mi Salbador. Mi úniko amor i lo mi duna bo pa semper honor. I bo ta todo poderoso. I bo ta grandi i mahestuoso. Bo ta fuerte, invensibel i no tin ningun manera bo. I bo ta todo. No tin manera bo, Señor. Abo ta e úniko motibu di nos eksistensia, Señor. E motibu di nos alabansa i nos adorashon, Señor. Bo ta grandi, Bo ta mahestoso, Bo ta poderoso, Señor. Aleluya. Nos ta adorá Bo, Señor. Oh, sí, Señor. Nos ta adorá Bo. Adorá Bo, mi ke adorá Bo. Kada dia di nobo únikamente mi ke adorá Bo. Bendishoná Bo, yo bendishoná Bo. Tur no tin nada mas den mi, mi ke bendishoná Bo. Mi ke halsa Bo, Señor, mi ke halsa Bo. Pero abo goberna mi bida, mi Señor. I adorá Bo, i halsa Bo, ku henter mi kurason. I adorá Bo, i halsa Bo, for profundidat di mi ser. Adorá Bo, mi ke adorá Bo. Kada dia di nobo únikamente mi ke adorá Bo. Bendishoná Bo, mi ke bendishoná Bo. Te ora abo goberna mi bida, mi Señor. I adorá Bo, i adorá Bo, i halsa Bo, ku henter mi kurason. I adorá Bo, i halsa Bo, for profundidat di mi ser. I adorá Bo, i adorá Bo, i halsa Bo, ku henter mi kurason. I adorá Bo, i halsa Bo, for profundidat di mi ser. Sí, nos Te adoramos, adoramos, Señor. Señor. Nos ke adorá Bo, Señor. Nos ke bendishoná Bo, Dios. Te ora no tin nada mas den nos. No te, nos ke kanta na Bo nòmber, Señor. Nos ke halsa Bo. Nos ke halsa Bo. Te ora abo goberná nos bida, Señor. Adorá Bo i adorá Bo i halsa Bo. Ku henter mi kurason i adorá Bo i halsa Bo for profundidat i adorá Bo, i adorá Bo i halsa. Profundidat di mi ser. Fo'i profundidat di mi ser. Nos ta adorá bo, Señor. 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 I nos ta bendishoná bo nòmber. Nos ta duna bo tur e gloria, Señor. Abo ta digno di tur honor i gloria. Nos ta bendishoná bo nòmber. Nos ta alsa bo santu nòmber. Nos ta elevá bo nòmber. I nos ta duna bo adorashon, Señor. Paso bo meresé, bo meresé, bo meresé. Bo meresé tur e gloria, Señor. Oh, bo meresé alabansa, Señor. Bo ta santu, bo ta santu, bo ta santu, bo ta santu. Oh, sí, Señor. Sí, Dios. Oh, sí, Señor. Oh, yeah. Risibí, risibí tur honor, Tur honor i gloria na bo nòmber. Tur adorashon. Tur alabansa na bo nòmber, Señor. Nos ta perfumá bo trono, Señor. I duna bo reverensia, Señor. Danki, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Fo'i profundidat di mi ser. Oh, yeah. Danki, Señor. Kos tan grandi ta susedé, Señor. Ora ku nos ta bin dilanti bo den adorashon, nos ta kere, Señor, abo so ta e grandi, todopoderoso, Señor. I no tin situashon ku bo no por derotá, Señor, ku bo no por vense. Voy a adorar, voy a adorar, voy a adorar. Sé que algo sucederá. Voy a adorar, voy a adorar, voy a adorar. Sé que algo sucederá. Sucederá, sucederá, sucederá. Sé que algo sucederá. Misa, sucederá, sucederá, sucederá. Sé que algo sucederá. Bisa ku mi, voy a clamar, voy a clamar, voy a clamar, voy a clamar. Sé que algo sucederá. Voy a clamar, voy a clamar na bo, Señor, voy a clamar, sé que algo sucederá, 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 sé que algo sucederá. Sucederá, oh, sucederá. Yo lo creo, sucederá. Sé que algo sucederá. Sucederá, sucederá. Sucederá, sucederá. Sé que algo sucederá. Sucederá, sucederá, sucederá. Sé que algo sucederá. Levanta una alabanza genuina. Levanta una alabanza y algo sucederá. Levanta una alabanza por encima del problema. Levanta una alabanza y algo sucederá. Levanta, levanta una alabanza genuina. Levanta una alabanza y algo sucederá. Levanta una alabanza por encima del problema. Levanta una alabanza y algo sucederá. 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 Sé que algo sucederá. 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 Oh. Sucederá. Sé que algo sucederá. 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 Yo lo creo. Sucederá. Sé que algo sucederá. En este lugar. Sucederá. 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 Sé que algo sucederá. Aleluya. Bo yunan ta adorá bo, Señor. Bo yunan ta adorá bo, Señor. Bo yunan ta adorá bo, Señor. Bo yunan ta alabá bo, Señor. Bo yunan ta sklama na bo, Señor. I ora nos sklama na bo, nos sa ku algu ta sosodé. Oh, nos ta yama na bo, Señor. Nos ta proklamá bo nòmber, Señor. Bo ta digno i bo ta santu, Señor. Santu, santu, Nos ta adorá bo, nos ta alabá bo. santu, santu. O laga nos alab'é ku nos mes palabranan. Laga nos adorá e Rei di Gloria ku nos mes palabranan. I ora e adorashon sali di profundidat di nos ser. Algu ta sosodé, aleluya. Oh, algu tin ku sosodé den e atmósfera. Algu tin ku sosodé den nos kurason. Alabansa, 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 alabansa. Está presenta-nos Mas alabansa na bo nòmber, manera Señor. sakrifisio. Mas adorashon na bo nòmber, Señor. Bo ta digno, bo ta santu, bo ta Rei di tur, Señor. No tin manera bo, aleluya. Oh, nos ta alabá bo, Señor. Nos ta adorá bo, Señor. Nos ta sklama na bo, Señor. Nos ta grita na bo, Señor. Nos fòrti, nos baranka. Aleluya. Nos Salbador, bo ta, Señor. I no ta bendishoná bo nòmber. Aleluya, levanta un alabansa i algu susederá. Oh, nos ta adorá bo, Señor. Abo so ta santu, Señor. I abo so ta digno, Señor. Bendishoná ta bo nòmber, Señor. Alabá sea bo nòmber, Señor. Abo so ta Señor. I abo so ta Dios. Abo so ta Rei, Señor. I no tin manera bo, Señor. No tin pa kompará ku bo, Señor. No tin manera bo, Señor. Aleluya. Danki nos ta ama bo, Señor. Nos ta Bo ta bendiciona bo santu, nomber, Señor. Señor. Bo ta Nos ta santu, glorifica bo, Señor. Señor. Bo ta Oh, sí, Rey di Señor. reynan, Señor di señornan. Oh, aleluya. Bo ta e Dios cu ta bendiciona nos. Nos alma ta alaba bo, Señor. Nos alma ta bendiciona bo, Señor. Digno bo ta, Señor, di ricibi tur alabanza. Tur honor i tur gloria. Danki nos ta yama bo, Señor. Bendiciona bo ta, Señor Dios. Cielo i tera ta yen di bo gloria, Señor. Grandi bo ta, Señor. Nos alma ta alaba bo, Señor. Tuma tempo pa bo gradici Dios. Tuma tempo abo bendiciona Dios su nomber. Tuma tempo pa bo bisa Dios ken e ta pa bo. Esei ke ta bo Dios grandi i poderoso. Danki, Señor. Danki, Señor. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo nòmber, Señor. Digno bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Señor. Rei di reinan bo ta, Señor. Nos alma ta alabá bo, Señor. Nos alma ta bendishoná bo, Señor. Dios di gloria, aleluya. Grandi bo ta, Señor Dios. Grandi bo ta, Señor Dios. Alabá Señor su nomber awe nochi. Nos ta alabá bo, Señor. Nos ta bendishoná bo, Señor. Nos ta glorifiká bo, Señor. No tin ningun rei mas grandi ku bo, Señor. Bo ta e Dios digno, Señor, di risibí tur alabansa i tur honor i tur poder. Gloria na bo nomber, Señor. Gloria na bo nomber, Señor. Abo papia ku bo Dios awe. Awe bis'é ku bo ta stim'é. Awe ekspresá bo amor pa bo Dios. Awe ekspresá bo kurason pa kuné. Ekspresá awe bo entrega na dje. Señor, mi ta entregá na bo. Bis'é, Señor, mi ta stima bo. Bis'é, Señor, mi mester di bo. Bis'é, Señor, bo ta mi Rei. Bo ta mi Señor di señornan. Gloria na bo nòmber, Señor. Grandi bo ta, Señor. Poderoso bo ta, Señor. Dios di gloria bo ta. Nos alma ta alabá bo, Señor. Nos alma ta bendishoná bo, Señor. No tin ningun rei mas grandi ku bo, Señor. Digno, digno, digno bo ta, Señor, di risibí tur alabansa, tur honor i tur poder. Danki nos ta ama bo, Señor Hesus. Gloria na bo nòmber, Señor. Alabansa na bo nòmber, Señor. Bo ta e Rei di reinan i e Señor di señornan. Bo ta e Dios poderoso, esun a kende tur honor i gloria mester wòrdu duná. No tin ningun rei mas grandi ku bo, Señor. No tin ningun rei mas grandi ku bo, Señor. Gloria na bo nòmber, Señor Hesus. Danki nos ta yama bo, Hesus. Bendishoná bo ta, Señor Hesus. Danki Señor. Danki nos ta ama bo Señor. Danki nos ta yama bo Señor. Danki nos ta ama bo Señor. Fuerte aplauso na nos Señor. Como Dios danki pa nos team di alabanza. Nos ama Dios danki tambe pa nos rumannan ku ta baila den presencia di Señor. Un aplauso pa nan tambe. Toma Dios danki pa nos rumannan ku ta yuda den proyekshon, parti sonido. Nos tin algun ruman nobo den esei, otro bia nos ta menshoná nan nòmber presis. Dos ruman ku ta yuda ku esei. I nos ama Dios danki pa esei. Abo ku ta na kas tambe nos yama bo bon bini. Señor bendishoná bo. Nos ta ama Señor danki pa e bendishon ku e ta duna nos awe. Awe nos ke papia tokante protekshon kompleto. Beibel ta mustra nos bon kla ku Dios ta ofresé algu na nos ku mundu no por ofresé. I ta eksaktamente esei abo ku por ta no ta kere òf abo ku por ta bo ta bai misa òf por ta bo ta kere den Dios sí pero e bida ku Dios ta ferfelu pa bo e ta un reto pa bo pa bo biba ku Dios esei ta loke Dios ta ofresé bo algu ku niun otro hende no por ofresé i nada no por ofresé. E protekshon di Dios ta hopi spesial. I nos lo bai mira kon den buki di Isaías, Isaías ta papia ku nos tokante di esei, kon Dios ke toka nos, kon Dios ke yena nos, kon Dios ke hasi un trabou den nos, kaminda nos ta sinti nos sigur den dje. E siguransa den Dios un siguransa tremendo, un siguransa ku ta yuda nos a bai dilanti den hopi kosnan di bida mes. Nos por bai dilanti den estudio, den trabou, den relashonnan den famia, den relashon ku otro, den amistatnan, den iglesia. Pasobra e fundeshi ku Dios ta duna ei ta asina fuerte ku ora nos ta bai funshoná no pafó di nos kompleho òf pafó di nos sintimentu di inferioridat, Pero nos ta bai funshoná e ora ei a for di e fundeshi. E fundeshi no ta nifiká ku nos no tin nos problemanan òf nos retonan, pero ta un otro un kos ora bo funshoná for di e fundeshi ku ta Dios òf bo funshoná for di e fundeshi ku ta nos mes historia, nos mes kosnan ferfelu i laf ku nos a pasa dor di dje, nos mes situashonnan ferfelu. Ke men di nos tin ku skohe pa biba for di e fundeshi ku ta Dios. Pa profundisá e fundeshi ei tur djamars nos tin lès di Beibel. E lès di Beibel ta kuminsá mitar di ocho e ta kaba nuebor. E ta un lès di Beibel interaktivo kaminda nos ta interkambiá ku otro. Bo ta bon bini. E lès ta nos ta pasa den e buki di Marko awor aki pero no ta nada si bo no a bini e proménan. Kada lès ta pará riba su mes. Di mes lo bo tende algun kos di Evangelio di Marko di e otro kapítulonan, pero esei no ta nada. Tur hende ta bon bini pa bini. Nos ke skucha, nos ke studia, nos ke siña for di Beibel pa asina nos por sirbi Señor. Amèn. Awe nos ta ma Dios danki pasobra den un tempu kaminda tin hopi instabilidat, nos tin un gran testimonio den nos iglesia aki, Bida Nobo. Nos tin un pareha sprinchi sprinchi ku tin 73 aña kasá. 73 aña kasá. Anto aki nan bo ta mira nan sprinchi sprinchi. 73 aña pasá ta nos ruman Freddy Benschop i nos ruman Mirna. Un aplauso pa nan. 73 aña no ta wega. Ta kasi dos bida. Ka bo bisa dos be 40. Dos generashon bo por bisa. Nos ta ama Dios danki pa esei i nos ke hasi orashon. Laga nos lanta para nos ta ekstendé nos man. Mi ke sa ta. Pa bin dilanti ta bira un tiki ferfelu, no? Ta bira kompliká pa bin dilanti. Awel bon. Nos lanta para nos extendé nos man na nan. Nos ta bai bendishoná nan. Es un gran testimonio meimei di nos. Amèn. I si, si tin mas ruman ku mi ruman Uchi ta bayendo serka nan, si mas ruman ke bai serka nan, laga nos rondoná nan, laga nan sinti e kalor di iglesia. Mi no sa, mi no sa si ta posibel ke esun kamara ei por bòltu bai mustra riba nan. Mi sa. Mi sa si esei ta posibel, pero e ta bòltu si. Esnan na kas por mira. So, e, Sí, mi no sa si ta posibel. Nos por bolte. Ah, sí, nos por bolte un tiki ei, mi ta mira. Nos por bolte un tiki pa mustra riba nan. Nos ta akomodá nos ruman, um, nos ruman ta djelie ei riba pia. Kada bon, 73 aña kasá, no ta fásil. Anta seis tres. Ah, m'a keda 73. M'a pone dies aña riba. M'a pone dies aña riba. Bon, tin. Aki dos aña ta bira seis sinku. Ke men di bon tòg ta bal la pena. Amen. Mi no sa si nos ta, nos, e camera ta riba nan, laga nos laga e nan na cas tambe mira nos pareha, feliz pareha di 63 aña. Aki nan mi tin 73, pero ta seis tres. Amen, nos, nos a rondona nan, laga nos ban reza pa Dios bendiciona nan. Tata Santo ta babu danki ku nos como iglesia, como servicio, nos por bendiciona e pareha aki. Nos sa ku nan a traha hopi duro den cas di Dios. Nos sa ku nan a traha hopi duru den evangelisashon. Nan ta un di e promé rumannan den e ministerio di Pastor Kenneth Tame, rumannan ku a traha den tent, rumannan ku a traha den jeugdcentrum, rumannan ku a evangelisá. Nos ruman Freddy, nos sa, ruman Haleluya, ku semper ta proklamá e nòmber di Señor den Royal Rangers, tur kaminda ku e bai. Un gran predikadó di e palabra. Nos ruman Mimi, ku semper para banda di dje huntu kuné, un tremendo ruman ku tin su mes ministerio di enkurashamentu, ku su karchi, ku su kosnan ku e ta hasi kreativo pa bendishoná hende. I nos sa ku e famia aki a pasa den un tempu difísil di enfermedat, pero nos sa ku Dios a lanta nan riba pia. Tata Santu, nos ta pidi bo bendishoná nos rumannan awe den nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Danki ku nos tin e privilegio, Señor, di konosé nan. Danki p'e gran ministerio ku bo a duna nan, Señor. Danki ku nan ta fundeshonan, manera Pablo ta papia tokante e pilánan di iglesia. Awel nos por bisa ku nan ta pilánan di iglesia Bida Nobo, pa gloria di bo nòmber. Abo ta e fundeshi, abo ta kabes di iglesia, pero danki pa hendenan asina aki ku bo ta pone, ku ta enkurashá nos, dediká nan mes, nan famia, na e obra di Señor. Awe nos ta bendishoná e famia Benschop aki den nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Nos ta bendishoná nan yunan, nos ta bendishoná e nietunan, nos ta bendishoná e bisanietunan, nos ta bendishoná Señor henter e famia aki na Kòrsou i na Hulanda i nos ta bo danki pa 63 aña di matrimonio. Danki Señor, aleluya! Aplauso na Señor! Thank you Jesus! Danki Señor, aleluya! Danki Señor! Amen! Amen. Pabien, pabien, pabien. Nos ta bin bek na nos lugánan. Nos por bòlta e kámara bek. Tremendo, 63. Anto mi kier a pone 10 aña riba parce. Ya. Mi kier a hasié bon. Mi di 73, nan a kasa, nan a kasa teenager anto. Loke ta posibel. 63, seis tres. Hopi bon. Seis tres. Señor ta bon, amen. Estamos Señor danki pa e ehempel aki di matrimonio meimei di nos. Estamos Dios danki pa e ehempel aki di matrimonio. Danki pa loke Señor ta hasi. Den Isaías 43, versíkulo 1 te ku 4, nos ta lesa, Pero esun ku a trese bo, Israel, esun ku a forma bo, pueblo di Jakòb, ta bisa bo awor, No tene miedu, mi a sali pa bo, mi a yama bo na bo nòmber, bo ta di mi. Ora bo pasa den awa, mi ta huntu ku bo, bo krusa riu, Nan no ta lastra bo bai kuné. Ora bo kana den kandela, bo no ta kima, su vlamnan no ta tosta bo. Pasobra ami ta Señor bo Dios, e Dios Santu di Israel, bo Salbador. Mi ta duna Egipto komo pago pa bo libertat, Etiopia i Seba mi ta kambia pa bo. Danki, Señor, pa bo palabra bo e nochi, bendiciona nos kurason, ku nos por ser animá den nos spiritu dor di bo palabra. Amen. E palabra di Dios ta bon kla den e promesa ku Dios ta duna di su protekshon. E ta un un palabra hopi kla. Un garantia ku Dios ta duna ku e ta huntu ku nos. Pero e protekshon di Dios, e garantia ei ku Dios ta duna, e ta un garantia ku nos tin ku lesa bon pa nos komprondé su embergadura, pasobra e no ta nifiká naturalmente semper. loke nos ta pensa ku e ta nifiká. Nos ta pensa di un garantia kaminda nos no ta pasa den nada malu, den nada robes, ni un enfermedat, pero nos ku ta kreyente sa ku esei no ta bèrdat, ku nos ta pasa den kos. Pero si bo lesa e teksto bon, e teksto ta bisa, Ora bo pasa den awa, mi ta huntu ku bo. E teksto ta enfatisá ku bo ta pasa den awa. E teksto ta bisa, ora bo krusa riu, ami lo ta na bo banda, e riu lo no lastra bo bai kuné. Ke men di bo ta den e riu sí. E promesa di e teksto no ta ku lo bo no ta den riu. E promesa di e teksto ta ku maske bo ta den riu, promé lugá Dios ta huntu ku nos, i na di dos lugá e riu lo no lastra nos bai kuné, den e sentido ku e destrukshon di e riu lo no ta kompleto, esei ta e protekshon ku Dios ta duna. E protekshon ku Dios ta duna e ora ei ta realístiko. Nos tin ku lesa e teksto bon, pasobra si no nos por kai fo'i fe. Tin hende ta kai fo'i fe pasobra nan ta bisa, nan ta bisa Dios a, nan ta bisa Dios a bisa ku e ta protehá mi, pero e no ta protehá mi. Ta bisa tòg a pasa den kos ferfelu. Nan ta bisa e ora tòg mi no ta bai konfia den Dios mas, pasobra Dios no ta huntu ku mi. Pero no, e teksto ta bon kla, e teksto ta mustra riba e echo ku nos ta pasa den riu, pero e no ta lastra nos. Ora bo kana den kandela, bo no ta kima, ke mende nos ta kana den kandela, A Bon ta kima den e sentido di e ta kima bo, destruí bo, e no ta tostá bo, e ta kima bo di moda ku amba no tin bida mas, pero bo ta pasa den kandela, bo ta pasa den awa i bo ta pasa den kandela. E protekshon di Dios tin deber ku esei. Si nos mira e teksto bon, nos ta mira ku e teksto tin na promé lugá, e teksto tin e tema di Identidat, e ta papia di identidat, identidat, pasobra e promé versíkulo ta bisa, pero esun ku a krea bo Israel, esun ku a forma bo pueblo di Jakòb, ta bisa bo awor. E teksto ta kuminsá ku un deklarashon di identidat. Ken a forma Israel? Dios a forma Israel. E otro un pueblonan tin nan mes historia di kon nan a keda formá. E pueblo di Israel su historia di formashon ta basá riba fe di un hòmber, un pareha, un pareha ku ta tin basta aña kasá tambe, un pareha ku ta Abraham i Sara. Abraham ku Sara a kere Dios i den nan hubentut nan a disidí di sali bai pa sirbi Dios. Dios a bisa Abraham, Sali for di bo tera, bai na un otro un tera, lo mi saka bo for di bo pueblo ku ta un pueblo pagano ku ta sirbi hopi dios. Kuantu kos ruman Freddy aki por ta no risibí di Dios ku el a bisa ruman Mimi, nos ta ban p'e den hubentut, nos ta ban hasi tal kos. Sa ku ruman Freddy a traha hopi ku tent. Te menta hopi anochinan e tabata traha ku tènt di dia i anochi. A manera Abraham, bo a lo bo hasi un kos nobo, e ta tuma hopi di bo komo famia i komo pareha. E ta tuma hopi di Abraham pa esei sa ku e pueblo di Israel su identidat ta basá riba un fe real. P'esei nos fe kristian ku ta bini for afin al kabo Abraham ta tata di fe hudiu i tata di fe kristian, no ta basá riba teoria ken Dios ta, e ta basá afin al kabo riba e realidat di Dios den nos bida konkretamente. E Dios di Beibel ta yama su mes Dios di Abraham, Dios di Isaac, Dios di Jakòb. Ke mende e ta mara su nòmber, e ta mara su mes na personanan real ku a eksistí, hendenan ku a lucha, hendenan ku a purba di sirbié, hendenan ku a pasa den kosnan difísil, hendenan ku haña nan den tormenta. Dios ta mara su nòmber. Figurá bo, Dios Todopoderoso, Kreador di shelu i di tera, ta mara su nòmber na hende, na ser humano. E ora ei e identidat di hende, pa straño ku ta zona, Dios ta bisa, E manera ku mi ta manifestá mi mes serka boso, mi ta mara mi mes ku historia di hendenan konkreto, di hendenan ku boso konosé, di hendenan real, di hendenan ka faya, di hendenan ka hari, ka biba. E e identidat ku nos mester tin ta e identidat di e Dios ku ta krea nos. Israel ta kreá dor di Dios. Israel ta formá dor di Dios. Asina nos tambe mester tin e konvikshon ei, pasobra e konvikshon ei un hende no por kita for di bo. Un hende por duna bo posishon, kita posishon for bo. Un hende por da bo un stul, kita e stul for bo. Un hende por hasi hopi kos ku bo, pero e e e e posishon den Kristu, e e e e yamada di Dios riba bo bida, e identidat ta mas leu ku posishon. E identidat, al fin i al kabo, Testament Nobo ta bisa nos ta yunan di Dios. Ta un identidat masha profundo mes. Manera Abraham a bira amigu di Dios. Abraham ku Dios tabata kana huntu. Abraham tabata hopi serka di Dios. Anto asina nos tambe e ora ei ta yamá. Tin un pelikula ku a sali un par di aña pasá ku yama Fireproof ku ta papia tokante di matrimonio. Ta papia tokante di hendenan, bomberonan, brandweer. Anto e pelikula yama Fireproof. Anto den e pelikula loke ta ser enfatisá ta e echo ku Dios den bida di un hende ta hasi e hende a prueba di kandela den e sentido ku e ta pasa den kandela sí, pero den sentido ku e kandela lo no destruí su matrimonio òf destruí su bida òf destruí su konvivensia ku Dios. Nos ta, nos ta buig sí, pero nos no ta krak, bèrdat? E, e, e mecha, e kandela ta baha tin biaha, e por baha, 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 bou asina aki, abou asina aki, pero asina bo supla un tiki ariba e ta lanta ariba atrobe, ta bèrdat? Ta manera bo ta hasi barbecue, manera bo tin e karbon, Tin meta parse manera e karbon a kaba na nada, e kandela no tin mas, pero bo way'é asina ki bo dal un bo ta bisa ata e ta kayente ainda. Awel asina ni maske tin bia por ta den nos bida, nos por eksperensiá ku e kandela baha, nos por eksperensiá ku e kaña ta krak, ta buig, no ta krak. I Beibel ta bisa, Dios ta bisa, Mi no ta paga e kandela ku ya ta abou kaba, mi no ta krak e richi, e kaña ku ya kaba ta doblá. Identidat den Dios ta importante. E tin un siguridat di e identidat ei. Pasobra e teksto ta bisa, Ora bo pasa den awa, mi ta huntu ku bo. Bo krusa riu, ora bo kana den kandela, bo no ta kima. Su vlamnan no ta tosta bo. Ke mende e teksto ta bisa nos bon kla ku nos identidat ta basá e ora ei den Dios asina profundo ku den práktika di bida nos por pasa dor di kosnan difísil. Tin bes nos mes no sa kuantu nos por tuma. Tin bes nos no sa kon kon kuantu nos por rèk. Tin bes nos no sa kuantu nos por tuma. Tin bes nos no sa kuantu nos por apsorbá. Tin bia nos no ta haña den nos, nos di nos mes no por haña den nos pa pordoná òf pa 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 sigui dil ku otro òf pa hasi kosnan otro òf pa ta pionero òf pa tin fe i hasi kosnan di fe. Di nos mes nos no ta hende por ta di mas Ku mas kurashi, ku mas balentia, e hende talbes ku mas kalke kos den mundu, pero ora nos tin Dios den nos, nos ta hasi kosnan ku nunka nos mes no a pensa. Nos ta hasi kosnan ku nunka nos mes no a pensa, pasobra e Dios den nos, Cristo biba den nos, ta duna nos e forsa. E ora e identidat. Anto e seguridat ei Ta un yabe pa e kurason, pasobra e al fin al kabo e kandela por kima pafó, pero e kandela no nesesariamente ta kima e kurason. E awa por afektá e kurpa, pero pero e loke ta ser protehá dor di Dios al fin al kabo ta e parti interior, na un manera asina profundo ku nada lo no por afekt'é. E identidat ta den e Dios ku ta bisa, Ama krea bo, ama forma bo. E siguridat di e identidat ta pone mi pasa dor di awa, ta pone mi pasa dor di kandela, ta pone nos bai dilanti i hasi kosnan ku nos mes no a pensa ku nos por hasi. Pero e identidat aki ku ta duna un siguridat mester tin un fundeshi, nos a kuminsá bisa na kuminsamentu kaba. Su fundeshi ta un fundeshi fuerte. Su fundeshi ta un fundeshi ku kaminda nos tin ku bai ankra nos mes den Señor. Nos a bisa na kuminsamentu ku tin diferente fundeshi. I awendia mas ku nunka nos ta mira e situashon di fundeshi ta ser di tèst. Bo sa ora ku tin bia bo ta haña un edifisio masha bunita òf bo ta haña un kas, anto bo ta haña e kas e murayanan ta krak. E murayanan ta krak no pasobra e murayanan ta malu, e murayanan ta krak pasobra e fundeshi ta robes bashá. Un hende a disidí tin be na tin pais bo ta haña ku bo ta haña ku nan ta na tin por ehempel awa tin be na tin pais bo ta haña ku nan ta nan ta tuma e reglanan hopi na serio nan ta nan ta Bisa, Ya, e kos aki no tin pone hopi heru den e kos aki. Ah, por tanto bisa, heru ta kosta hopi sèn. Bisa bo pone, pone 100.000 eldu na heru, ey, mi, mi por kòrta un tiki. Mi ta kòrta un tiki den e budget, bisa, mi pone, mi ta pone 50.000 so na heru. Ta pone 50.000 so na heru, nan ta lanta e murayanan, e lugá ta mustra masha bunita. Tur hende ta bisa, Esta bunito e lugar aki ta, esta tremendo. Pero segun aña ta bai, poko poko aña ta bai, ta bai, ta bai, e muraya ta kuminsá krak. Kuminsá krak. Nan kuminsá lapi nan promé pa nan ripará ku nan ta krak. Pero poko poko e ta kuminsá basha den. Pasobra ki ta pasa, e e fundeshi no por wanta, e fundeshi no por wanta e e peso, e fundeshi no por wanta e E e peso di e edifisio. E e dak por ta bon, e murayanan por ta bon, e bentananan ta bunita, e baño ta bon traha, e por ta di e baño di mas luho ku tin, e dak por ta tremendo traha, pero si e Danki. Sí, pero si e fundeshi no ta bon, e ora ei tur kos ta krak bini abou. Tur kos ta bini abou. Ke men di ki nos ta haña e ora ei? Nos ta mira e ora ei ku Dios ta bisa Israel, Bo sa mester tin un fundeshi fuerte. Pasobra ke fundeshi ta? E fundeshi ta Señor ta e fundeshi. Pasobra ami ta Señor bo Dios, e Dios Santu di Israel, bo Salbador. Mi ta duna Egipto komo pago pa bo libertat. Ke men Dios ta bisa abo i ami, Mi ta dispuesto na duna nashonnan pa bo. De echo, Dios a duna su úniko Yu al fin al kabo. Den tempu Testament Bieu, Dios ta bisa e nashonnan ku no ta Israel, Dios ta bisa, Mi ta mustra preferensia na Israel. Dios ta stima tur nashon, pero den e asuntu di nashonnan, Dios ta skohe un nashon pa e siña tur nashon ken e ta. Al fin al kabo, Beibel ta bisa ku tur nashon di mundu lo adorá e Dios di Israel. Al fin al kabo Beibel ta bisa ku e pueblo chikitu ei, e Dios ku e konosé ta e úniko Dios berdadero. Anto profeta Mikeas ta bisa ku karavananan lo bini for di leu, karavananan lo bini i i i tur nashon di mundu lo bini Herusalèm den sentido figurativo, nan lo bini Herusalèm, tur hende lo baka bes p'e Dios di Israel. Beibel ta bisa, Tur dia lo dobla i tur lenga lo konfesá ku Hesukristu ta Señor pa gloria di Dios Tata. Tur dia di tur nashon tin hende ta dobla rudia fòrsá, tin hende ta dobla rudia pasobra nan a aseptá Kristu. Pero tur dia ta dobla si. Ke men Beibel ta bisa ku un dia tur dia lo dobla. Anto p'esei ta bon si nos dobla nos rudia fo'i awor konsientemente, esta dushi. Pasobra bo a dobla rudia fòrsá, e ora e no ta yuda mas. Eh, esun ku dobla rudia fòrsá e no ta bai yuda mas. Pero awor aki nos por dobla nos rudia pa Cristo i bisa, Señor, bo ta nos Señor. Keme e fundeshi di e identidat ei ta masha importante. E fundeshi ta pone ku e muraya no ta krak. E fundeshi ta pone ku nos por para firme. Keme nos ta papia tokante di identidat, ami ta esun ku a forma boso, ami a krea bo. Papia tokante seguridat di identidat, ora bo pasa den kandela, ora bo pasa den awa, ami lo ta huntu ku bo. Esei ta duna un sierto seguridat pa aktua, seguridat pa hasi kosnan pa Dios, seguridat pa bai un mia èkstra. Siguridat pa haña un forsa den bo mes ku bo no ta sa ku bo ta tin mes. Ora bo haña bo den pèrtá, bo haña bo den peliger, bo haña bo den situashon ferfelu. E ora ei bo ta haña un siguridat ku ta pone bo move. E teksto aki di Isaías ta bini for di e tempu ku e pueblo Tabata den eksilio. E pueblo tabata den eksilio. Sorry. E pueblo tabata den eksilio. Anto e pueblo a ninga Dios. Anto e pueblo a bai den eksilio. Anto esaki ta importante. Pasobra e pueblo no kier a bira su kara pa Dios. E palabra na hebreo pa pa kombershon ta e palabra shuf. Ku ta nifiká bòltu, bira. E ta un palabra prèt, pasobra e ta un palabra ku ta ser usá pa hende, hende tin ku shuf, bira pa Dios, pero e ta ser usá pa Dios tambe. Dios ta bisa, Ami lo shuf mi kara pa boso, ami lo bira mi kara pa boso. Pasobra ora hende bira nan lomba pa Dios, e ora ei Dios su kara ta pa nan. Anto hende ta yamá pa kombertí, pa bira nan kara na Dios. E identidat, e seguridat di identidat ku nos mester haña ei, e e e echo ku Dios ta yuda nos, e mester ta basá riba e fundeshi, pero pa mi por, pa mi por hasi uso di e fundeshi, mi mester bòltu. Mi mester bòltu tur dia. Mi tin ku bòltu. Semper mi lesa Beibel mi tin ku bòltu. Dikon mi tin ku bòltu? Pasobra mi promé tendensia ta pa no sigui Beibel. Mi promé tendensia komo hende ta pa rebeldiá kontra Dios. Mi promé tendensia ta pa bisa mi ta bai hasi mi mes kos. Mi promé tendensia ta ami si no wòrdu ku mi, mi ta pordoná no nada. Mi promé tendensia ta pa bisa, aki pa bisa sali bai, bai un tera ku mi no konosé. No, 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 Dios, mi ta bai un tera ku mi no konosé. Mester prueba promé. Abraham a bisa, Mi ta bai. E mester a bòltu pa Dios promé pa e por a sigui Dios. E mester a bòltu pa Dios den su mes pa e por a tuma pasonan. Asina nos tambe, nos tin ku bòltu pa Dios. E pueblo no ker a bòltu pa Dios, p'esei el a bai den eksilio. Anto ora e pueblo a yega den eksilio, e pueblo tabata perdiendo fe i balor. Awor e ta risibí un promesa ku Dios ta libra nan. I hiba nan bèk na tera di Israel, despues ku e kaba ku e babilonionan. Bo sa ke ta e teksto ku nan haña aki? Isaías ku nos ta lesa aki, 42 a 43, e teksto aki no ta ora kos ta dushi, no ta ora nan ta na Herusalèm tur kos ta bai bon. E teksto aki nan no haña ora nan ta den tèmpel ta alabando Dios, no, nan haña e teksto aki ora nan ta na Babilonia. Ora nan tabata katibu, ora nan a sali for di nan pais, nan a oprimí nan na Babilonia, kaminda nan ta tin maki biba, nan ta tin maki traha tur kos, pero nan tabata na Israel mas. Bo sa tin beta nèt ora bo ta den bo ferdrit di mas grandi, ora bo ta den problema ku bo ta pensa mi no por mas, ora Dios ta bisa bo por, pasobra ata mi palabra aki pa bo, ata mi enkurashamentu pa bo, ata mi yamada pa bo. Ata un kos nobo ku mi ta duna bo pa bo hasi aki. Ora bo pensa ku tur kos a kaba, Dios ta bisa, No, mi ta hasi algu nobo. P'esei den e mesun buki di Isaías ei, den e parti di kapítulo kuarenta te 55, tin un teksto ta bisa, Mira, Señor ta bisa, lo mi krea tur kos nobo. Lo mi hasi tur kos nobo, pasobra mi ta laga Israel bai bèk nan tera. Ke men Dios e ora ei ta hasi esei posibel. Lo rekonstruí Herusalèm i e tèmpel di señor ku babilonionan a destruí. Manera ta típiko pa e profetanan, hopi bia ta deskribí e restourashon ei komo si fuera a realisá kaba. Ke mende ora e profetanan profetisá, nan ta hasi manera kos a pasa kaba. Nan ta bisa, Dios a restourá kaba. P'esei den e teksto aki di Isaías 43. E ta zona manera boso no a pasa den nada. Mi ta huntu ku boso. Pero bo ta bisa, nos a pasa den un kos. Nos, ata nos na Babilonia aki. Si mi bo ta bisa, Dios, mi pasa den un kos kaba. Kon bo ta bolbe bisa mi ku bo ta stima mi, bo ta huntu ku mi, bo ta sòru pa mi? Ata mi malu drumi na kama aki, ta kon bo sòru pa mi promé? Pero, pero e, e fe di Dios ta pone ku nos ta bisa, maske mi ta malu drumi na kama, mi por tabata pió. Òf, òf Dios a warda mi di un otro un kos. Òf Dios ta bai pone mi sali for di esaki. E fe ei ta bai pone ku e ora ei mi ta haña e siguransa di mi identidat. Al fin i al kabo, nos tin ku bira e shuf, nos tin ku bira bèk. Nos tin ku bira bèk pa Dios. Anto nos bòltu pa Dios, anto tin bes nos ta kere nos tin ku bòltu un bia. Nos ta pensa nos tin ku bòltu ora nos kombertí, bisa Kristu bini den nos bida. Pero en realidat nos tin ku bòltu tur dia. Pablo ta bisa e naturalesa pekaminoso ta lanta, e ta bringa kontra di e kosnan di Dios. Ami sa di bo, ami hopi bes den mi mes mi ta haña, mi ta haña forsanan ku ku mi no ke, mi no ke den mi bida. Bo ta haña retonan ku bo no ke den bo bida. Ami no sa di bo, tin bes bo ta haña bo den un lucha spiritual, pasobra e karni ta karni. E spiritu ta spiritu, Pablo ta bisa. Ke Pablo ta bisa, no sigui karni, pero sigui spiritu. Pablo ta bisa nos, mi tin un kos den mi ku ke pa mi sirbi Dios, pero mi tin un otro lei den mi ku ta pone mi keda sin sigui Dios. E ta bisa, Ai di mi, hende miserabel! Ken lo por salba mi di e kurpa di piká akí? Anto e ora e ta bisa, Kristu Hesus, nos Señor. Kristu Hesus, nos Señor, ta e fundeshi ariba kual nos tin ku basa nos mes pa nos bòltu, pa nos bòltu pa Dios. Ezeías 45, 22 te 24 ta bisa, Bira boso kara pa mi, i laga mi salba boso. Esta bunita, no? E ta bisa, Bira bo kara i laga mi. Tin hende no ke haña yudansa. Bo sa ke ta duru un hende ku no ke haña yudansa. Bo sa ke ta duru un hende ku no sa ke mester yudansa. Bo sa ke ta duru un hende ku no ta aseptá un man spiritual òf aseptá ku Dios ke yud'é òf aseptá ku un hende ke yud'é. Masha duru mes. Bo, masha difísil pa salba un hende ku no ke wòrdu salbá. Mañana nan orkan ta pasa keseinan, nan ta evakuá hendenan, saka nan for di nan kas. Tin hende ke sali for di nan kas. Semper tin hende ku ta mira televishon ta bisa, Ami ta sali for di mi kas. Mi a biba na mi kas aki binti aña kaba, mi a pasa den tres orkan kaba, mi no ta sali for di kas. Anto tin bes nan ta manda polis ku ku ehérsito, ku soldá. Tin bes mi ta mira nan ta kue nan hisa nan ta grita nan hisa nan. Anto bo bisa, Bon, ta ke hòmber ta grita? Loke nan salba nan a bin salb'é. Tin hende ta grita ora nan ta salba nan. Tin hende ta zundra. Nan ta zundra dòkter. Tin hende ta zundra dòkter den hospital, zundra verpleegster. Verpleegster bin ku angua grandi asina aki pa yud'é. Tin hende ta grita. Tin hende ta grita, tin hende ta, tin hopi dòkter ku a mete wanta. Tin dòkter, tin verpleegster ku a mete wanta. Tin polis ta basha nan ku piedra pasobra nan a bin yuda. Figurá bo, polis a bin yuda. Tin un bringamentu entre famia, ruman ku ruman, ku primu ke mata otro. Nan a yama polis, polis a yega na porta, esnan ku ke mata otro ei ta join otro bati basha polis ku piedra. Tin hende ke wòrdu salbá. Tin hende no ke wòrdu salbá di nan mes. Tin hende ke wòrdu salbá di nan problema di pasado. Tin hende ke wòrdu salbá di nan kompleho. E ta dushi. Tin hende kustumbrá den nan dushi. Bo sa, mi, mi, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta asina, mi ta víktima, mi, mi ta pasa di hopi kos. Nos ki ta nos ke wòrdu salbá. Pero bete e teksto ta bisa, Bira boso kara pa mi i laga mi salba. Pasobra Dios ta respetá nos identidat. El a krea nos ku un boluntat. Ama krea bo, Israel. Ama forma bo. Bo tin identidat, bo tin personalidat, bo tin boluntat. Ta bèrdat? Pasobra ami ta Dios, no tin niun otro. Mi ta hura pa mi bida, sí, for di mi boka a sali un palabra di bèrdat. Ku mi no ta hala tras. Tur hende ku hinka rudia pa mi, nan lo hura di keda fiel na mi. Nan lo bisa di mi, Ta serka Señor so viktoria i poder ta reina. Ora nos bira pa Dios, esaki ta bira nos konfeshon. Ora nos bira na Dios, anto e teksto ta poko straño, pasobra kon Dios por hura pa su bida? Pero asina e ta bisa, Dios ta bisa, Mi ta hura pa mi mes nòmber. Ah, ah, nos ta hura pa Dios. Bon, tin hende ta hura pa graf di nan mama, graf di nan yu. Tin hende ta bisa, oh, bo, riba, riba graf di mi mama, mi ta hura. Despues nan ta sali gaña yen ku mama ta bòltu den graf. Tin hende ta bisa, mi ta hura pa mi yunan. Mi ta stima mi yunan, mi ta hura pa mi yunan. Dios warda e pober yunan. Mi ta hura pa kabes di yu, loke nan ta gaña tòg, mas nan ta yu. Tin hende ta hura pa Dios. Hesus ta bisa, no hura, laga bo si ta si. E bèrdat? Ora bo bai dilanti korte si bo tin ku hura, ta lei di lei di mundu, ta bèrdat? Pero Hesus su punto ta ta, hende ta hura yin kos, bo ta kere si hasié tòg. Pero laga bo si ta si, laga e integridat t'e. Anto Dios ta bisa, mi ta hura pa mi mes bida. Anto Dios su bida ta largu. Dios a eksistí semper i semper lo sigui eksistí. Ke ora Dios hura pa su mes? Wow! E ta un huramentu serio. Anto ke huramentu ta? E huramentu ta pa bo i ami. E huramentu ta ku e ta laga nos na kaya. E huramentu ta ku kada ken ku kai na rudia, kada ken ku hura di keda fiel na dje, E ora Dios ta bisa, Mi ta huntu ku nan. Ta serka Señor so viktoria i poder ta reina. Pa nos terminá, Malakias tres versíkulo shete ta papia ku nos tokante e bòltumentu, e biramentu ei pa Dios. E otro palabra grandi ta arepentimentu. Pero mi ta gusta e palabra arepentimentu mas. Mi ta bisa bo dikon mi ta gust'é. No, mi ta gust'é, ta eksistí. Nos tin ku arepentí. Pero pa un manera bo foto nos a kuminsá pensa ku arepentí ta un kos ku mi ta hasi un bia. Nos a kuminsá pensa ku bo ta arepentí un bia dia bo aseptá Kristu den bo bida, anto despues bo tin ku arepentí mas. Pero si bo lesa Beibel, ta kada bes bo tin ku arepentí den Beibel. Sí, nos ta salbá pa medio di fe, pero kada bes nos tin ku pidi Dios pordon di nos pikánan. Kada bes, Beibel mes ta bisa nos, ta bisa konfesá boso piká un na otro. Beibel ta bisa nos, Pablo ta bisa nos ku mama bringa pa mi gara, mi ta bringa pa mi gara esun ku a gara mi, pa una bes ku mi a prediká evangelio, mi mes no keda atras. Ke men Pablo ta na último ta pensa ku e tin kos ku mester drecha. Pablo ta na último ta pensa ku e tin kos ku mester bòltu pa Dios. Tin menos tin ku bòltu. Nos ta bòltu hopi, pero semper tin un pida ku mester bòltu ainda. Semper nos kada un den nos bida nos por rekonosé kosnan ku mester bòltu mas pa Dios. E posibilidat ei t'ei. For di tempu di boso antepasadonan boso a desviá for di mi leinan, boso no a kumpli ku nan. Bini bèk serka mi, i mi ta bai bèk serka boso. Bo ta mira e shuf, e biramentu. Boso bira pa mi. Anto de ami ta bira pa boso. Dios ta pidi un, un hende ta bisa e, e baile di, nan bisa pas de deux na frances, ta berdad? E baile di, ah, nos ta baila, bo ami no ta un gran bailadó. E bianan ku mi a puru baila ku mi kasá, mi ta, mi ta baila na kas un rato, mi kasá mi baila un rato, pero ami ta sinku minuut mi por baila pasobra mi ta, mi ta kansa, pero mi ta trapa su pia bas, basta. Pero, pero si bo ta baila cualke baile cu otro, un pareha cu un hende, un baile un mazurka, bo baile un wals, etcetera, bo, bo tin cu baila hunto, no berdad? Sharin ta hari, ruman Sharin ta gusta tenta mi ta baila. Ora bo ta, ora bo tin cu bai hunto, ta berdad? Un tin cu guia. Si dos hende ta baila hunto, anto tur dos ke guia, e ta bai bon, ta berdad? Awor nos ta den un baile cu Dios, pero ki ta pasa? Nos ta bisa Dios, no, ami ta marca e paso, ami ta pone direccion. Dios ta, Dios ta baila riba un ritmo, nos ta baila riba un otro ritmo. Dios ta bisa ta wals, nos ta bisa no, mi ke baila un mazurka, ta berdad? Nos ta bai ku nos tapa riba Dios su pia, ke tu bai? Nos no ke bai huntu ku Dios, bira pa mi, bira pa mi, anto ami ta bira pa bo. E ta un baile huntu ku Dios. Eigenlijk Dios mester di nos, pero dikon e ta hasi el'e? Pa e yuda nos. Dikon e ta hasi el'e? Pa e siña nos. Dikon e ta hasi el'e? Pa nos por krese. Anto maske nos pasa den den awa, nos ta bai hoga, tin biaha nos bai hoga, bo ta mira e man di Hesus ku ta bisa, Ami si a sigui bo, ami si ta bai e baile aki ku bo, ami si, si bo bira bo kara pa mi, Bo ta mira mi ta rek un man. Pasobra bo ta bai abou, anto bo keda wak abou, ta abou bo ta sigui bai. Pero si bo bira kara wak ariba, bo ta mira e man di Hesus ku ta bisa, Bin, na mi bo man. Na mi bo man, mi ta yuda bo. Asina nos tin ku bòltu pa Dios. Bòltu pa Dios. Teksto ta bisa nos bon kla awe. E ta bisa nos ku. Nos ta yamá dor di Dios ku Dios ta esun ku ta bisa el a krea Israel. E no ke e ke bai bèk den esun promé. E ke move. E ke bai bèk na e anse. Tiki mas. Sí, e ta bisa, Esun ku a krea bo, Israel, esun ku a forma bo, pueblo di Jakòb, ta bisa, No tene miedu, ma sali pa bo. Awor nos sa dikon nos mester tene miedu. Pasobra nos tin siguransa den e fundeshi ku ta Dios. Pasobra nos identidat ta den Señor. Laga nos lanta para i laga nos resa. Awor Dios ke anima bo. Awor Dios ke anima bo pa bo koba e fundeshi. Bo sa tin be nan ta restourá e fundeshinan tambe pasobra tin be nan ta yena e fundeshi bèk ku loke e mester. E fundeshi ta swak. Tin be a tin edifisionan tin be ta lèn. Abo basha henter edifisio abou. Tin be nan ta bash'é abou pero tin be nan ta laga edifisio para anto. Nan ta traha den e fundeshi. Nan ta yena e fundeshi. Tin un edifisio ku yama Toren di Pizza. Toren di Pizza ta un edifisio asina ke segun siglonan ta bai, e ta bai tiki mas. Kada aña e ta bai sinku sentimeter, dies sentimeter tiki. Nan a kalkulá si a sigui asina, un dia nan ke ta dal abou. Si bo sigui asina, un dia nan ki, nan ki dopa, bo no dal abou. Bo keda len. No, e fundeshi mester ta firme den Señor. Pero bo sa ke ta dushi den toren di pizza? Nan hay un manera, nan ta, nan ta, nan pusha e slangnan grandi asina ki boi dje, boi dje fundeshi, nan koba. Anto rond di dje nan ta fortalese. Nan ta yen'é ku beton, nan ta yen'é ku ku stal likido. Anto poko poko nan ta lag'é bai bèk. Nan ke laga bai bèk kompleto pasobra turistanan ta stoi bin. El a bira un atraccion turistico caba ke men nan ta nan ta yenele pa e por bai nèt pa e no kai. Ey Dios ta un Dios masha misericordioso bo sa. Hasta ora nos ta lèn mucho asina ke Dios ta bisa no wòri mi ta basha pa bou. No mi ta basha pa bou. Mas ke bo pasa dor di kandela mi ta huntu ku bo. Mas ke bo pasa dor di awa mi ta huntu ku bo. Mi ta bai booster e fundeshi ei pa bo. Mi ta bai tra riba e fundeshi ei pa bo. Mi ta bai, anto ora bo ta bisa, e, e, mi ta sinti mi ta di lèn, orkan a pasa, bo a bisa, ami ki sigur ta kai. Ora orkan a kabi pasa, bo ta bisa, ata, m'a pasa den e kos aki sin m'a kai. M'a m'a haña fu, ta unda m'a sali ku e forsa aki? Unda m'a sali ku mi por a dil ku e situashon aki? Ora m'a sali ku mi por a dil ku e hende aki? Unda m'a sali ku mi por a dil ku e falta di plaka aki? Unda m'a sali ku mi por a dil ku e kos aki? Loke abo ta sa ku segun bo ta resa, segun bo ta hasi bo bin Bijbel studie riba djamars, segun segun bo ta segun bo ta okupá bo mes den kosnan di Dios, Dios ta bezig ta buska e fundeshi. Hende ta wak bo, nan ta bisa, ey, ta asina aki. Pero nan no sa ku e bounan Dios ta bezig ta puste, yené ku ku beton, aleluya, yené ku heru kayente. Anto nada lo no laga bo kai. Bo por pasa den orkan, bo por pasa den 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 kandela, bo ta pasa den awa, tin be awa ta yega te kinan, pero lo bo no kai, aleluya. No tene miedu, pasobra Señor ta huntu ku bo. Tata Santu, nos ta bo danki. Ku awe nos por deklará ku abo ta huntu ku nos. Awe nos ta bisa nos mes, No tene miedu, pasobra e Dios di Israel ta ku nos. Awe nos ta bisa nos mes, No tene miedu, pasobra abo a forma nos. Bisa huntu ku mi, Señor, mi no tin miedu, pasobra abo a krea mi, abo a forma mi, abo ta huntu ku mi. Danki, Señor. Señor bendiciona cada un di nos na cas tambe. Nos por boltu pa bo. Nos por boltu pa bo. Ora nos boltu pa bo, bo ta bustra e fundeshi. Ora nos boltu pa bo, maske tin krak den e muraya, abo no ta basha e cas abou. Abo ta yuda nos drech'é. Esei ta e Dios ku bo ta, un Dios di misericordia. Yuda nos haña nos identidat den bo, Señor. Den nomber di Jesus. Da Señor un fuerte aplauso. Dios bendiciona bo. Nos ta pasa pa nos ofrenda. Nos ta duna na Señor ku un kurason kontentu. No duna forsá. Duna na Señor pasobra el a bendishoná bo. I no ta bai konta bo yen historia, manipulá bo, menasá bo pa bo duna na Señor. Bo duna na Señor pasobra bo ke duna na Señor. Amèn. Palabra ta bisa Dios ta gusta un hende ku ta duna kurason kontentu. Duna pa bendishon di trabou di Señor, i Dios sigur semper ta bendishoná nos. Tata Santu, nos ta pidi Bo pa esnan ku no tin pa duna, pa Bo bendishoná nan, provee pa nan. Nos ta pidi Bo pa esnan ku tin pa duna, pa nan por bendishoná Bo obra. Danki, Señor, ku Abo a bendishoná nos kaba i ku nos tin esei di Abo. Den nòmber di Tata, di Yu, Spiritu Santu. Amèn. Danki, mi rumannan. Nos ama Dios danki, siman pasá nos a tin konsierto. E konsierto tabata hopi bon, e konsierto tabata a terminá ku diferente hóben ku a bini pa risibí orashon. Dios a usa e konsierto pa alabansa. Nos mes tim ku ta kanta a hasi un tremendo trabou. Nos ta tin otro gruponan manera Zamar, pero tabata un anochi bendishoná. Anto e fondonan lo bai usa pa iglesia, nos tin diferente kos ku nos ke hasi komo iglesia i tambe pa yuda esnan ku ta den mester. Ke men danki na boso tur ku a yuda ku e konsierto òf yuda ku karchi. Nos ta manda Dios danki pa loke el a hasi siman pasá. Dios ta bon, ora ku nos pone nos kurason pa hasi algu pa Dios, Dios ta bendishoná nos. Ke men masha masha danki pa esei. Ora nos kòrda ku djamas awor nos nos lès di Beibel, nos ta warda bo pa bo tei i nos ta manda Dios danki. Nos ta bai sigui ku Evangelio di Marko. Nos ta den kapítulo dies, diesun nos ta bayendo mi kere sa. Pero e kapítulo presis mi ta bisa bo despues. Tin hende kuminsá bisa kapítulo la mi wak. E rumannan ke kaba. Ah, sí, nos ta den capítulo capítulo 9 nos ta, ma, ma bula basta. Capítulo 9. Nos ta den capítulo 9 pa nos sigui studia e buki di Marco i sigui bai den profundo. Slanta para i laga nos sera den orashon. Awe nochi si bo mester di orashon, libremente bini pa nos resa ku bo. Awe nos ta, si bo konosé un hende ku sa bini normalmente ku no ta bini e dianan aki, yama nan, buska nan drechi. Tin hopi hende ku ta malu tambe e ultimo tempu aki. Nos sa ku tin un kalor tremendo ta tuma luga riba nos isla, rònt mundu. Pero nos ta bai trankilo, bai trankilo ku Señor. Kòrda ku maske bo pasa dor di kandela, e kandela no ta tosta bo. Ta pasa dor di dje si, pero Dios ta duna protekshon kompleto. Bo mester di orashon, bin libremente dilanti pa nos por hasi orashon ku bo. I nos tin algu di bebe pa nos kombibí ku otro despues di sirbishi. Tata Santu, nos tuma bo danki ku Señor nos sa ku nos ta sirbi un Dios grandi mes. E palabra grandi ya no ta sufisiente pa deskribí bo grandesa. E palabra grandi ta kai chikitu pasobra bo ta di un grandesa ku palabra di hende ainda no por a deskribí den ningun idioma di mundu. Anto abo ku ta asina grandi, Señor, indeskribiblemente grandi, abo, Dios, ta kana banda di nos. Maske nos pasa den awa, e riu lo no lastra nos, pasobra abo ta huntu ku nos. Maske nos pasa den kandela, i nos ta sinti e e e e fulgor di e kandela, nos ta sinti e intensidat di e kandela, nos kurason lo nos no kima, nos paña por kima, kosnan rònt di nos por kima. Pero si nos kurason ta mará na abo, Señor, nos lo biba. Danki nos ta maba, Señor, ku abo ta enkurashá nos den e tempu aki pa nos fundeshi por ta fuerte i kaminda e mester un boost, kaminda e mester di wòrdu reforsá. Nos sa ku abo dor di bo Spiritu Santu ta hasiendo esei. Mas nos kanta, mas nos resa, mas nos bai den nos Beibel, mas nos bira nos kara na bo, pasobra bo no ta hasi el'e fuera di nos boluntat. Bo no ta forsa nos, bo ta un Dios ku ta respetá nos boluntat. P'esei nos tin ku bira na bo pa bo por tene nos man i yuda nos. Nos tin ku bòltu nos kara pa bo, pa asina bo por bòltu bo kara pa nos. Pasobra bo ta respetá, Señor, nos identidat. Pero nos ke tin bo identidat, nos ke ta den bo, e siguransa di identidat ku abo ta duna nos, Señor. I danki ku abo ta e fundeshi riba kual nos ke ta. Bendishoná nos den nòmber di Tata, di Yu i di Spiritu Santu. I danki, Señor, ku nos por bai kas ku e pensamentu ku nos no tin miedu, pasobra maske nos pasa dor di awa, e riu no lo lastra nos, maske nos pasa den kandela, e kandela lo no kima nos, le no tosta nos, pero nos fundeshi ta den abo, e Dios di Israel, ku a yama nos i ta entregá su úniko Yu pa nos. Den nòmber di Hesus. Amèn. Nos duna un fuerte aplauso. Dios bendishoná bo. Bon ora di kaminda.